Bonjour! Welcome to Little French Speakers! A great place if you want to learn French and have fun! Lila et les sons du monde. Partie 1. La grotte des échos. Il y a très longtemps, à l'époque des premiers humains, une petite fille nommée Lila vivait avec son papa et leur tribu dans une grotte, tout près d'une rivière. Le soir, tout le monde se rassemblait autour du feu. Les anciens racontaient des histoires et les sons rebondissaient sur les parois de pierre. Lila écoutait, émerveillée. « Papa, dit-elle un jour, les sons sont comme des chansons invisibles. Et si on les gardait, comme les empreintes de mains sur les murs ?» Son papa sourit. « Bonne idée, Lila. Si on écoutait bien, on pourrait inventer des signes pour ces sons. » Partie 2. Des sons qui bougent. Le matin, Lila aidait à s'occuper des animaux qui vivaient autour de la tribu. Il y avait Toko, un petit sanglier blessé que les adultes avaient soigné, et Plume, une corneille bavarde qui volait toujours les baies. Parfois, un chien-loup nommé Max rôdait, mais il était doux et fidèle. « Écoute, papa, Toko fait grong grong. Plume dit cra cra et Max hurle ouh. Si on inventait des signes pour ces sons, propose Lila. Partie 3. Les bruits de la forêt. Tous les jours, la tribu part chercher de la nourriture. Les adultes vont chasser, pendant que Lila et les enfants cueillent les baies, les racines, du miel, des noisettes et des champignons. Crac font les feuilles sous leurs pieds. Ploc font les baies dans les paniers. Bzzz fait une abeille. Lila s'arrête. « Papa, tous ces bruits sont comme des mots. Je reconnais des sons qui reviennent. » « Alors, choisis ton préféré, dit papa. On lui fera un signe. » Partie 4. Les enfants et les mots. Le soir, autour du feu, les enfants de la tribu jouent. Ils imitent les bruits d'animaux, chantent des syllabes inventées, se racontent leurs rêves. Lila écoute. Elle a une idée. Et si chacun écrivait un mot, un vrai mot, avec des signes pour les sons? Papa lui tend une pierre plate et du charbon. Lila dessine os, puis parc, puis puce. Et c'est ainsi que Lila, avec son papa et ses amis,
commencent à dessiner des signes pour les sons. Ils n'avaient pas encore toutes les lettres de l'alphabet, mais ils avaient déjà l'idée, une idée assez forte pour que les mots restent, même quand la tribu voyageait loin. I hope you enjoyed this story. Find more fun stories on littlefrenchspeakers.com. À bientôt!